Hasteni khaganang mayaganang takhuktai bukuksong norokni bagui ojorao chikon sa kaisa update rui phunuknani bagui maphaijaka chung jottono sawi mano tai siwo kudukma jora romuino chini takhuk moniram Tripurani sajala kisi Tripurano Kolkata haste sakhamnogo tlangjakmani lai thangnai 19 January salmario chini kubikok TV habanok ni bukhakte khlaiye kok tumaro horei bini nukhungo thangai mangphileti saboi hasteni khaganang mayaganang lukurokno bupha moniram Tripura chubasu sanmani abo haikeno bini chubachuni khorangno hasteni khaganang mayaganang tongkosong tongnai service khlainai kubang mano chubachu rimani bisingtei lai thangnai February 4 tarik salmario Kolkata hasteo talangai thangai manmani himba tini 17 tarik salmari jora busuk jora tei samung khlaijaka nyakheba bobo hai koktuma aborokno sungno sunghorei tongmani bagai ang norokni bagai onjorabo tubui phunuknani bagai maphaika obo haikeno jung taibo nugui mangkha social media kwbangma ngekheba bloggerokni bukhakti khlaiye jung nugui mano salburno belai kheno hambai mario borokno bahino omo haike borokni logi tongmani bagai tai borokno chubachu khlaimani bagai haiphono ang ojora haino hai hasteni khaganang maiganang lukurok belai khabai khubai khai yafarnai rok salburumno ani kubikok TV habanok bukhakte khlaiye sini MLA Monterin salai pungto sini mayaganang lukurok bok belai khena na subakha srai khlaiye ge taksuk jora to MLA Monterin ta no khokchapong subayako ke pajak kheba subana angthong operation treatment tabui ro 6 mas tangmani nango ge ang onek rang khoros जों तनि गाय सुति मांखा सुति मानाय जों Tripura bobono phaija gai जों aro phaini masni 9 tarik gai जों aro kaisa kemo mulanai gai जों prai 6 maserok matongnai 6 ta kemo rok rojanai hini sago gai 6 ta kemo rok mane pore hingai जों asarai ni mokol hapka hingai जों nogo suti manna gai asarai ni ekdom शरीर गाम oi paikha hingai जों aro waisa bok deroi hoka hingai जों phaiye operation makhainai sarani hingai ang sara musugo ang Tripura bobon to phaikya hingai ang chaitong nani room to sini MLA satbo room bara to ronai hini ang bon kolkhai singoni bo sagon ka tongni hinai hingai जों chaitong na se 6 mas chaitong nani जों salo phaitini jana phung जों phaisa jana hingai जों 80 taka nango kaisani hingai kaini jana hingai 160 taka thanai phaisa di hingai abdi jaiti जों salo phaitini lai masanai hingai obono ang sana musugo sini lukorok maya ganang rong bongno belai he hambai marogo bongi subasu bayang iro ani basamo naifai mangka kai bongni asibarai bok je suri mani bok bongni asibarai jani basa gam korong khai no kiphnai ni khakahio gai ang joto lukorong sana musuk jago gai sini borong ang asuk maya nangnai hini khasongya tabokse ang onek hamjaka sin borong naikhe maya nangmani bagoi ang bongno belai no ang hamjangma roi bo ani roi spaya bongno ang boni bok askai subakha bok MLA Monterin salai punto bok je sukphari bok ano subajaka khoksaman khongniman kai bongni asibarai nang ero phai sopai jaka ani basono treatment khaina bagai ero tabok treatment ni bagai naitong